Yn naturiol ddigon, dyma gyfnod prysur ar flwyddyn i'r Ffatri deganau, ac mae gan Siôn corn ddigonedd o bobl i'w helpu yno, fel na fydd neb yn cael ei adael ar ôl. Synnais yn fawr o weld y nifer helaeth o wahanol fathau ar deganau sy'n cael ei gwneud o dan yr un to. Un ffatri ar stad diwydiannol yn Abertawe sy'n yma, ac o fewn milltir iddi, mae yna ddwy arall yn gwneud teganau, ond rhai gwahanol. Fod teganau erbyn hyn yn ddiwydiant ac yn fasnach fawr ar iamgar, nid yma yn y ffatri mae'r lliwiau llachar a'r gogoniant sy'n perthyn i siop teganau. Peiriannau soffistigedig cymleth sy'n troi rhain allan wrth y degau, ond mae'n rhaid wrth bobl i osod y darnau plastig wedi mwldio wrth ei gilydd. Ac mae'n debyg mae merched sydd ore wrth y gwaith, gan fod ei dwylo yn llai a hwythau yn fwy dyheig. Plastig ydy'r defnydd ffasiynol y dyddiau hyn wrth gwrs, gan ei fod mor saff a rhad i'w gynhyrchu ac i'w brynu. Wedi mynd mae oes y teganau trwm, ac o'r prynu sydd wedi bod ar yr rhain, yn amlwg teganau bach sydd yn procio dychymyg plant sydd yn mynd â hi. Tegan sy'n gallu bod yn fwy nag un person mewn mwy nag un sefyllfa. Yn yr rhan yma o'r ffatri mae peiriannau yn ddiwerth, gan fod bysedd prysur y merched yn gwneud y gwaith llawer ynghynt ac yn well. Dyma'r math o degau mae'n siŵr bydd llawer iawn ohonoch chi rieni cael eich gorfodi i brynu'r nadolig yma. Nid un o fy ffefrynnau i, mae rai deud. Ond un tegan yn unig ydy hwn allan o ddegau sy'n cael ei cynhyrchu mewn un ffatri yn unig, heb sôn am y diwydiant yn gyffredinol. Ond allan o'r degau eraill, mae yna lawer un fasa'n well gyn ni gael yn fy hosan nadolig.